banci turang nande Karo. Seperpanganen min pagi ateku kita, sepengodak, sepengole kita duana. Sialo-alo pengantin, cinder kita kerina. Siwah jambur jergeh, berdiri, ngadep, cinder. Kita ka ngalo pengantin. Landek kita kerina. Iya, dalankenndu, dalanken. Terus ku jenda, terus. Terus erdalan kam ku jenda. Ya, terus. Ya, putar. Adap kemari. Putar, adap kemari. Ya, hei man bandu si erjabaten, salihkenndu gendangndu. Semangat. Landekindu pengantin. Maka ngarak kam si ngalo bere-bere. Si ngalo bebere Tarigan. Si ngalo bere Ginting. Si ken Tarigan tua Tarigan. Tambahna si peremui kalu kami Karo Perbalan. Ngarak kam kerina. Landeki bebere kempundu, si mateki percabun si baru bas suara kita. Maka siap-siap kam puang kami si ngalo perkempun. Sitepu rah Ginting rah temanndu si dalin. Si ngalo perkempun. Maka masuk kita anak beru. Anak beru Karo mergana. Anak beru. Iya, man bandu anak beru Ginting, aturkenndu rah kalimbubundu. Iya, man bandu kam sukut Ginting mergana. Banci kau gunaken dulu. Singalo Ulu Mas. Singalo Ulu Mas. Rikut-ikut kam ras perninin. Ciken, tua. Rikut-ikut kam ras puang ni puang kami, Ginting mergana. Iya, nyambung kita anak beru. Anak beru Ginting mergana. Anak beru Ginting mergana. Sikapken lage-lage. Lage-lage. Buat lage-lage beru Ginting ras beru Karo. Putar. Kam enggo sa jadi tua-tua. Lanai bagi sedekah enda kami bas jabunta. Mulai gundari nari anakku, ulanai termanja-manja, termalas-malas, ula rubat-rubat. Ersada gelah arindu mehamat terbeluh nandangi si metuandu. Mehuli gelah pagi jabundu man dapeten kami. Berkat dage kam anakku, dan ndai surat, tah goar kata ia man andu, man kam kalimbubu kami, ntah la kap ndu pas, kami mindo maaf. Aku pe dahndu labo gedang berbicara, ya. Si barang gedang ca beluh cakapku, e pe cakapku, si kena si nambahisa. Ya. Apa kena si nambahisa? Bolang, bolang. Maaf kami man kalimbubu, puang kalimbubu, ntah ja ndai pengalo-ngalo kami, ntah pengataken kami surat undangen gia seh rumah. Ola sangkut ukurndu. Je kari lit panggungndu ngerana, banndu sitik cakapndu man bere-berendu ntah pe kempundu. Aku pe si bare ngerana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I bas sada enda pe ola tama sangkut ukurndu. Terjeng-terjeng bage ngenca kebeluhen kami anak berundu. E maka naka, bas panggungndu kari erbelas, bandulah kata pasu-pasu ras kata telah man bere-berendu si enggo reh ku tengah-tengah jabu kami, enggo mbelin reh ku tengah-tengah jabu kami. E maka, ola kam mbiar kari ngatakenca kalimbubu kami bas kesalah-kesalahen kami, erbelaslah kam kari bas panggungndu, ajar-ajarindu kami. Bandulah kata pasu-pasu kari man bere-berendu si erjabu bas wari si sendah. Aku pe terjeng bage ngenca erbelas, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Kami. Bujur. Emkap singalo lumas, singalo perninin ciken-ciken, la ketadingen puang kalimbubu singalo perkempun, emkap Ginting mergana, Ginting mergana, Karo mergana. Kalimbubu kami, Karo mergana, Tambar Malem mergana, Sembiring mergana, enda enggo kami reh ertenah nandangi kam kerina kalimbubu puang kami, terlebih-lebih tare kam kerina senina sembuyak kami, kami ertenah, bekas kami ertenah, tare kam kerina kalimbubu kami. E maka bagem kalimbubu kami, aminna gia ertenah kenca kami nge beluh, saja ngalo-ngalo kam kerina kalimbubu kami terus ku puang lako kami ngasup, enda pe kerina kam kerina kalimbubu kami ola kam ertaktak. Engkai maka bage ni kami tare kam kerina kalimbubu kami, kaka tengah enda, dagingna ngenca enggo metua, tapi adi bas peradaten mungkin kari lenga bo angkana kalimbubu kami, em kari dalanndu ngembar-ngembari kami kerina anak berundu Ginting mergana. E maka bagem ni kami tare kam kerina kalimbubu kami, seh kari paksa panggungndu kam kerina kalimbubu kami, berekenndu kari ajar pedah telah tare kami kerina anak beru menterindu. Terlebih-lebih nandangi beberendu si erjabu bas wari si sendah, emkap Ginting mergana bebere Sitepu kempu Ginting ni kami. Berekenndulah kari toto ras pasu-pasu ku tengah-tengah jabuna, gelah berek pagi babana ku tengah-tengah jabuna guna ngadep-ngadep kam kerina kam kalimbubu kami terlebih puang ni puang kami. Bagem ni kami bas kata pengalo-ngalo enda, bujur ras mejuah-juah Dibata si masu-masu. Bujur. Pe kam si erjabu, ya, selamat. Banyak famili kita ini, ya. Kam kenali semua, kam tetanindu kerina kami, ntah lit pagi tenah, dahindu kami. Kami pe tukut bapandu ngucapken selamat kam ucapken enda, diher rejekindu. Pasu-pasu Dibata kam, Dibata si bengket berkah man banta kerina. Aku pe dahndu tetap bagenda sembarang ras perinangin, Dibata si masu-masu, bujur ras mejuah-juah. Bujur. Warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telah melimpahkan rahmat dan kurnia-Nya kepada kita semuanya, sehingga pada hari ini kita dapat sama-sama berkumpul dalam rangka pesta resepsi pernikahan anak kami. Kemudian selawat dan salam pula sampaikan kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga kita mendapat syafaatnya kelak. Mejuah-juah kita kerina, man si nehormati kami kam kerina, kalimbubu kami, puang kalimbubu, bage pe terus ku anak beru, anak beru si ngukuri kerina, bage pe kam kerina senina kami, bas wari si sendah, enda aku si mewakili Singalo Ulu Emas, Pertama pe mindoken bujur pe man bandu kerina, sebab enggo kami undangndu bas pesta anak-anakta enda. Jadi, pertama lebe man kam, silih kami, anak beru kami. Enda enggo kam menjabuken anak. Jadi, enggah bas wari si sendah, enggo me meriah ukur kami bas penjabuken anak enda. Jadi, semoga enda kerina pagi mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kela kami, anak kami, nanti bisa menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Jadi, anak kami, kela kami, adi enggo kam erjabu, ingetndu orang tua enggo rubena, kade-kade enggo rubena. Jadi, ola kam sembelahen. Ola kam sembelahen man orang tua. Secara Islam, secara agama Islam, mertua enggo orang tua. Jadi ola kam sepihak-sepihak, beribadahlah kam, kelengi. Gelah kai pe si pindondu man Dibata, bere Dibata kena man bandu. Nah, jadi kam kela kami, menantu kami yang laki-laki. Semoga pesta ini, pesta resepsi ini, menjadi hikmah, mendapat hikmah di dalam kehidupan kalian nanti di kemudian hari. Ada hikmahnya. Ini menjadi kenangan. Kalau berumah tangga ini, ini adalah sakral. Tidak main-main ini. Jadi kam sebagai laki-laki jangan menganggap diri kam ganteng terus. Ya, saya terus terang. Ya, jangan menganggap diri kita ganteng, kita yang paling hebat. Begitu juga kam anak kami. Ya, jangan kam merasa kam paling cantik, kam pulak judes sama suami. La berek, ya. Jadi kelengi rumah tanggandu, mehuli-mehuli kam, lit permasalahan, selesaikenndu berdua. Ola sempat teh nande bapa duana, selesaikenndu berdua. Adi teh nande bapa, ketahuan orang tua, kam selisih paham, atau misalnya berkelahi atau rubatilah, orang tua jadi pikiran. Jadi pikiran. Orang tua pastilah nai tenang. Jadi kuakap e ngenca bas aku si mewakili ulu lemas lebe. Acara pernikahan bere-bere kami atau adik kami. Di sini kami mengucapkan semoga pernikahan ini menjadi langgeng, sakinah, mawaddah, dan warahmah. Dan kepada Kila kami ucapkan selamat menjabuken bana anak. Enggo kam ndat anak, i bas wari si sekalenda ndungi adat man kami kalimbubundu karina. I jenda pertama lebe bandu tengah, duana kam serasi sekula kam ndapetken anak dilaki, ndapetken permenndu, jenda nari ku pudi, sehat-sehatlah kam, kam me jadi penggurun kami dahndu sebagai kalimbubundu. I jenda, I ja kekurangen kami nindu ndai anak beru kami, labo lit kekurangen man kami kerina kalimbubundu, puang kalimbubundu, enggo kerina dahndu, lengkap kerina banndu, labo lit kurang pengkimbangken amak, penuruken isap ras kampil, ras mami pak turangkundu kerina. Maka jenda nari ku pudi, dan rezekilah kam, sehat-sehat kam, serasi sekula kam ndapetken anak rah permain, bage me ning kami. Man bandu, gelarna bebere kami, enggo erjabu kam, gelarna ia, i jenda buatndu Ginting mergana, e tandaindu kami kerina kalimbubundu, gelarna baba-babaindu, gelarna ia, tengah, gelah tandaina kami kerina, ula pagi dahndu me kin gelarna bagi helm nge enda ngenca, dung pake helm e, benterken, bage me ning kami, kalimbubundu, maka kamlah baba-babaisa. Em perpedahen bah kami nari kalimbubundu. Bujur mejuah-juah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, bere-bere kami, ena amak, kundulenndu amak tayangenndu, bereken kami man bandu, gelah enggo seh bas kam, em dalanndu rukur ku pudi wari. Jadi, em, putra ras naruh manuk Raja Mulia. Piher pertendinndu, panjahi ka ras piher ras naruh manuk Raja Mulia ndai, gelah piherna ukurndu, rukur ku pudi wari. Kentaki kuakap nanamna, gelah ersada arih e turang, kai kin pe labo kuakap latihsa. Iya, ela. Ule luasa manis e kukelengi, enggo me pegu kuakap nanamna. Ila ersada arih e turang, man pe kurang aku selerana. Ho, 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 nande Karo. Ho, ho, ho. Ampuran kalimbubu, ku jenda kam. Ampuran kalimbubu. Mata si buah kayang-kayang, matahna labo gulen. Tetap nge pagi aku mesayang, la gia pagi aku resen. Ula ning kita rubat-rubat agi, rubat gelah nambah tengtengna. Memang ndai enggo melala bekendu kata cakap kedah tare kami kerina anak berundu. Enggo ndai melala berekenndu kata persinget, kata ajar, ras kata pasu-pasu tare kami, kami kerina anak berundu. E maka bage me kalimbubu kami, ola kam ertak-tak kerna kinilabeluhen kami, kami anak berundu. Terjang si bage ngenca kami ngasup kerina, kerna ngalo-ngalo kam kerina kalimbubu kami. E maka bage me kalimbubu puang kami, Dibatalah kari ersemulih ku tengah-tengah jabundu, bage nina kami anak berundu. E maka nina kami anak berundu, enggo pe kari dung kerna panggung, kerna enggo kari meganjang matawari nina kami, timaindulah kari, manlah kari kita lebe maka kam mulih. E maka bage me nina kami tare kam kalimbubu kami, kari adi lit kin keranjangen si kata bujur, enggo e kari cakapken kami tare kam kerina puang ni puang kami. Bujur ras mejuah-juah, si barem kami ngapura nandu kam kerina kalimbubu puang kami. Bujur. kalimbubu kami. E kuakap alakenndu puang ni puang kami. Asalndu puang ni puang kami. Ede makin aku puang ni puang kami. Bage-bage kalimbubu kami, puang kami. Tuhu e kami, saja kita pengadilan, saja kita batas kalimat bukuna. Dapat bandu kami batas. Atur kita. Iya. Iya, Pa. Man bandu kam. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man si nehmati kami, kalimbubu kami, bujur kuataken man bandu kerina, enggo isempatkenndu reh bas ngerjaken peradaten anak kempu bere-bere bas jambur bere lalana enda. Aku pe labo beluh gendang ngerana, si bare ngenca bujur ras mejuah-juah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama, bujur kukataken man Dibata, bas perpulungen si mehuli enda, si nihamati kami, em kalimbubu kami, terus ke puang kalimbubu kami, si kelengi kami, anak beru kami kerina, terus ke anak beru menteri kerinana, si ngukuri. Man bere-bere kami, kedua belah pihak, selamat kami ucapken man bandu, nca ndungi peradaten perjabunndu. Sehat-sehat kam duana, bujur, em kataku, labo kataku enda kata penutup, nterem kami si neruskenca, bujur. Kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kurnia limpahan rahmat serta hidayah Allah, sehingga kita dapat berkumpul di Jambur Bere Lalana ini guna sama-sama melaksanakan pesta pernikahan bere-bere kami. Di sini kami sebagai mamamu mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan keluarga yang kalian bina menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Begitu saja ada tambahan dari Mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, gua nindu pas kami si ngalo bebere, gua sada kata. Hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warohmah. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. I bas mata kerja bebere kami, ras tabi aku man bandu kam kalimbubu kami kerina apai pe lan kena bahan. I jenda aku sitik ngerana man kam si erjabu, bere-bere kami. Adi enggo kam erjabu, sitik kuataken man bandu, kelengi jabundu, arasken kai. Jenda nari terus pagi ku lebe, sehat-sehat kita, si pindo rejeki sesimparna. Aku pe gerjeng-gerjeng bage ngenca beluh erbelas, mbue bujur kuataken man bandu, cakapku enda cakap labo penutup, lit denga kami si nambahisa. Ia, bujur. Bagenda ia. Me, aku kuidah ujung barat nari. Lit piga-piga kuidah ujung barat nari, sapandu, salamindu, ngata bujurlah kam. Kuakap sarenda enggo banci anjar-anjari kena. Sebab teridah kal Tuhan rebih lanai rumah, mesangat. Megogo min situhuna ateku. Jadi emca pesanku man kena, ujung barat nari lit kuidah. Sapa kena ya? Salami. Aku bage emca, bujur. Selamat man bandu kila pejabuken adek kami. Awa, sombong-sombong sikit lah. Kila. Hah? Ini. Oh, bikin dengan perut. Ya, lanjutken do, sila penenen. Hah? Weh, ola kam tawar belas puang. Weh. Arih kam ya. Lit denga kam si nambahi. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari ini telah diberikannya kita kesempatan, kesehatan untuk dapat berhadir di pesta pernikahan kakak, pernikahan anak kakak atau bibi, kila. Di sini kami mengucapkan selamat kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah. Dan kepada kakak dan kila, semoga diberi kesehatan, panjang umur, dan sehat selalu. Rasanya kadar demikianlah yang bisa saya ucapkan. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bage pe ku puang kalimbubu, rikut ras puang ni puang kalimbubu, ras si kelengi kami, anak beru kami kerina. I jenda ngerana aku sitik man bandu terang. Selamat kam ning kami, pejabuken bebere kami. Sehat kam duana rah kaka, mbue rejeki kena. Ras kai si tenahken bagi kami kalimbubu e, atau pe kekadenta kerina, la derek dua, sadalah gia menghadirisa. Bage pe man kam bebere kami, selamat ning kami man kam bebere kami. Sehat-sehat kam duana, kelengi jabundu ras ulihndu ncari. Jumpa kam kempu kami dilaki ras diberu. Ya, sibar em kecakapku cakap tambahen. Wari enda pe kita banci denga pulung, emkap lako ngelaksanaken acara pesta adat perjabun bere-bere kami beru Sitepu aras bere-bere kami Ginting mergana. Labo gelarna mengurangi dahndu rasa hormat, ras tabi ka kami lebe man kalimbubu kami, ras puang nu puang kerina. Enda kami jenda kerna teran kalimbubu Tarigan mergana, piga-piga ka kami jenda erbelas. Selamat man bandu turang kami, pejabuken bebere kami, bage pe silih kami, panjang umur kam, sehat-sehat, murah rejeki, maka pagi ku lebe wari pe banci kita pulung i bas lakon-lakon si bagenda rupana. Bere-bere kami pe, kam enggo erjabu bere-bere, kam erjabu, enda kam pagi terbeluh ngajar-ngajari kela kami, kerna ia langa bo angkana kari peradatenta. Kam pe teh kami labo kari denga mendalam tehndu kari peradaten, tapi sambil erjabu, jem kam belajar. Budaya-budaya Karo pelajari kena, gelah pagi ola lit ketimpangen ndalani perjabun enda. Tutus atendu erjabu, kelengi ulihndu latih, keleng ate nandendu, keleng ate bapandu, keleng ate bengkilandu, keleng atendu ngata bibindu. Maka kam pe pagi sebalikna, keleng ka pagi ate bibindu ngata bandu. E maka napasu-pasu bere kami man bandu, jumpa anak dilaki, anak diberu kam pagi. Bujur mejuah-juah, bage me kuakap katangku kata tambahen, lit denga ngeda kami senambahen. Bujur. Guna ndungi peradaten perjabun, e maka kempu kami si dilaki ras si diberu. Sentabi dingen mehamat kempak kam kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu, seh puang ni puang. Si kelengi kami kam kerina anak beru kami, e me Karo mergana. La terlepas pe biak seninandu, sepemerenndu, siparibanenndu kerinana. Anak beru kami si rilo, i ja ndai kam nehken kata pengalo-ngalo, nindu melala kekurangenndu kerna tenah kerja si sehkenndu kempak kami. E maka akap kami bas paksa enda ngerana kami bas tegun kalimbubu. Ning kami sada kai pe labo lit kurangna, meriah kal ukur kami i bas pengalo-ngalondu kami. I bas keriahen ukur kami maka ning kami pertama lebe. Selamat kempak kam, kela kami ras anak kami beru Tarigan. I ja kela kami anak kami, engkai maka meriah kal ukur kami? Tentuna enggo ilaksanakenndu tanggung jawab sebahagian kita kalak Karo pejabuken kempu kami. E maka ning kami mengucapken selamat kempak kam. La terjang ucapen selamat saja keluarga besar Sitepu mergana ning kami. Ertoto pe man Tuhan segelah kam kela kami Sitepu anak kami beru Tarigan ibereken Dibata umur si gedang. Segelah banci pe kam penggurun kempu kami si dilaki si diberu, si enggo erjabu bage pe si langa erjabu. Tambah tole pe la terjeng si saja harapen kami kempak kam. Tapi ning kami, ka terpaksa pe pagi kami ertenah, kam me anak beru jat cempol i tengah-tengah jabu kami Tarigan mergana guna ndungi kerja kami. Terdohna sase pe ning kami, kempak kam penganten. Ning kami, meriah ukur kami kempak kam, guna ndungi peradatenndu sesuai aras adat istiadat kalak Karo. Ndai enggo ialoken kami bere-bere, pernenen ciken, kalimbubu tua seh puang, enda me ngesahkenca ketentuan-ketentuan perjabun kalak Karo enggo terlaksana alu mehuli. E maka ning kami kempak kam penganten si dilaki si diberu, ertoto man Tuhan segelah Dibata mbereken keturunen anak dilaki, anak diberu dengan penuh di atas rata-rata IQ manusia, sehingga banci pe kam pagi man untuk membela orang tua, membela nusa dan bangsa. Adi sekedar toto kami megati nangkih pinang, nutu cimpa nindu murahsa kuakap toto bage basaku pribadi. Kerna adi nangkih pinang ngenca, nutu cimpa ngenca 3000. Jadi elo pada kutotoken, palam kari seh dah kam, berat bas kam, berat bas aku. Tapi maka totoku, mbera-mbera keturunen nde pagi di atas rata-rata IQ manusia. Mbera-mbera seh, adi lang pe ia seri bage ia. Tapi totoken nangkih pinang, nangkih mayang nge. Adi seh berat, adi enca perasat nggeluh enda. Jadi bage me kempak kam, kempu kami. Kam berumah tangga campuran. Tentunya ada hal-hal positif, ada hal-hal negatif. Kami mengharapkan positifnya lah kam bawa. Di mana adat istiadat orang Karo, kempu kami yang perempuan bisa menggiring kam mengetahui bagaimana seluk-beluk adat Karo. Demikian juga adat kam, pasti ada. Mudah-mudahan dengan pembauran ini bisa kedua-duanya terlaksana, menambah lebih baik, lebih mantap kebudayaan bangsa Indonesia. Oleh karena itu, akhir kata kami berdoa semoga kebahagiaan tetap mendampingi hidupndu i bas menjalani rukun rumah tanggandu. Bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu. Melala nge kata si la pas, si la tengteng, la sikap, enda labo unsur kesengajaan kami. Tapi kami keterbatasan kosakata kalimat si lit bas kami, sehingga bage-bage me kami si ngasup menehkenca. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama lebe i bas nangkih-nangkihna matawari enda, la kita lupa ngataken bujur man Dibata. Erkite-kiteken berekenNa denga kesehaten, kesempaten man banta. Emkap guna pulung. Emkap kerna perjabun kempu kami, si beru Sitepu arahken Ginting mergana. Aku la kueteh gelarndu e, kempu. Jadi bas si enda kami kerina, mamandu, bolangndu kerina, enggo kami pulung je kerina, termasuk arah teman kami sedalanen Ginting mergana. Jadi arah babo se, kutekanken lebe man R arahken ame. Enggo erjabu kempu. Kam pe sehat-sehat bebere mamana ya. Kerina kam arah kempu sehat kam ya. Jadi bagenda, bapakndu pe la rumah. Aku situhuna megogo te kue. Bicara jende enda nuriah ni bage, bere-bere mamana. Jadi man R pe bage. Kam pe enggo erjabu kempu e, bagi kata pepatah, ialah ndayung sampanna. Bage ia. Ola sempat dahndu saling kata pepatah, ola siban dahndu artina dahndu ranan-ranan si la tepat bas kempu, bage ia. Jadi tambahan se begini kempu, karena kempu mungkin kurang apa, mesti dipasir-pasir bahasa Karo ya kan. Kam sudah dapat pasanganndu. Ini beru Karo tadi, sayangi ya. Itulah tuntutan bolang. Kamu dah menjadi marga Ginting. Sayang kam jadi marga Ginting ini. Jangan main-main. Jadi tambahan itu itulah sayang kam kepada kempu kami si beru Karo. Jadi tambahan itu kata bolang, kata kakek, yaitu kakek bolang itu kakek, ya. Jadi dapatlah nanti kam cepat dapat momongan. Kam menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Jadi bolang pun hanya begitulah, cuman bisa mengeluarkan kata-kata, dan saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, Tarigan mergana. Ras kam anak beru kami, Karo mergana. I jenda kataken kami lebe man bandu bebere kami si dilaki ras si diberu. Selamat kam bas pejabuken kempu kami. Sehat mejuah-juah. Cawir kam metua. Adi ning kami mamandu bas perjabun kempu kami enda, maka ola kapndu pagi latih ngukurisa, aku e labo ngajar tersingetna. Banndu pagi bagi wasit, ola kam pagi banndu jadi wasit bola kaki. Ia kiam-kiam ia ndarami kesalahan sekalak jelma. Tapi duana kam bebere kami si dilaki ras diberu, bagi wasit badminton banndu pagi. Natap kesalahen datas nari nca ia ku teroh, jadi la latih. Bage ko kap ningku. Jadi man bandu pe kempu kami si erjabu, si diberu ras si dilaki, selamat kempu, selamat menempuh hidup baru. Bereken Dibata uga pagi si nusurandu ku si mehulina seh ras dat. Jumpa kam si nangkih mayang ras nutu cimpa. Panjang perjabunndu, cawir pagi perjabunndu. Bagem ko kap ningku kata si gendek bas paksa enda, tambah sada nari man bandu bebere kami, terkhusus lebe man bandu bebere kami pupus. Impal kami Ponten Malem Jombo, Tengah Tambar. Enda me ia bebere kami. Gelah enggo tehndu ku wari-wari si rehna. Anak berundu e pe tehna enggo orat. Ola pagi kam kerna bebere kami, enggo tek kami ratur pagi bandu ku si terusna. Enda me ia enggo idahken kerna turangndu, kerna kehamaten man kam kalimbubuna Tarigan mergana, rikut ras kami puangna. Endam dalan-dalan terajar ku wari-wari si terusna. Ola ngayak terjeng bagenda saja. Erpengarapen kami man bandu anak beru kami Tarigan mergana, lit pagi kerjandu, ola makan jalan nasamkenndu. Ingetndulah kami kalimbubundu, bagem ko kap bas paksa enda. Bujur ras mejuah-juah. Katangku enda kata tambahen, nterem kami jenda ras sedalanen. Apai kita senambahisa? Bujur. La tenahken kami bage, la ngadi tenahken kami tah reh nge kam. E maka tande-tandendu kami, enda kami si Durin Peripuhun nari. Ingetndu pagi. Man kam pe bebere kami si dilaki kerina, tande-tandendu kami naku, kami si Durin Peripuhun nari. Labo si Raja Tengah ngenca kami seri Raja Tengah, Sangkapura, Tiga Sabah, Peripuhun, kami sada kerina. La lit kap kami ndobahna. E maka man kam kempu kami si njabuken bana bas wari si sendah, sangap kam njabuken bana nakku, panjang perjabunndu, seh pagi sura-surandu man Dibata, em toton kami, toton bolangndu ras nondongndu kami kerina. E maka man kam pe, bebere kami si dilaki ras si diberu, sangap kam perjabuken kempu kami e nakku. Tande-tandendu kami kerina, nterem kami Ginting mergana e nakku. E maka aku pe labo gedang ngerana, bujur. Wa Ta'ala, dan beri kesehatan dan keselamatan, dan tidak ada kekurangan apapun dalam rangka akad nikah tumbuk remu bayu emkap kempu kami. Beru Karo sama Ginting mergana. Mudah-mudahan serasi sekula ia mata di rumah sembaru. Si hamati kami, kam piga-piga dalan kam kalimbubu kami, bage pe puang-puang kami, terlebih-lebih kam si kelengi kami, anak beru kami, Sitepu mergana ras seninandu. I ja ndai kam erban kata pengalo, anak beru kami, malem ate kami, cerah ayondu tatap kami, ersada kepe arihndu ngalo-ngalo kami. E maka nina kami, bas kekurangen kelemahen nindu, akap kami bas kalimbubu tua labo kekurangen kelemahenndu, malem ate kami. E maka nina kami man kam, kela atau bere-bere ras bage pe anak kami, beru Tarigan, bage pe tah kempu kami, selamat kam pejabuken kempu e. Mejuah-juah cawir kam metua. Bage pe man kempu kami, beru Sitepu ras Ginting mergana. Kam gia, ma malem atendu jumpa ras Ginting mergana e, kempu? Jadi nina kami bolangndu labo gedang ngerana, saja ngenca ertoto kami ku Dibata, maka bekennalah kam keluarga sakinah mawaddah warahmah, menjadi anak yang sukses, mendapat anak laki dan perempuan, selamat sampai akhir langgeng masa hidupndu. Bage kuakap ia. Bage min sekali bas genduari enda bujur mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur. Aku pe dahndu labo gedang ngerana, gelah selamat-selamat kita kerina. Ya, bujur. Enda pudin, banta lena ramaina pudin, ini maturang permain. Enda anak beru Ginting, lampu enda fungsina nerangi kegeluhen. Anak beru Sitepu, si ngaloken luah, enda situhuna ndai beras piher arah naruh manuk Raja Mulia. Segelah piher tendi rumah, meciho pendapaten jena ku pudi mulia kam tengah-tengah jabundu. Makana manuk. Kami peten kami manuk asang belung gadung. Jadi asuhindu manuk enda, reh pagi kami, gelahkenndu pagi anakna. Peten kami manuk asang belung gadung. Makana amak tayangen. Jadi, manuk enda manuk si rupa-rupa nina, uga pe rupa anak-anak, kerepkenna. Enda amak tayangen. Dinginndu tayang-tayang pagi rukur kam ngukuri kalimbubu ras bage pe puang kalimbubu kerina si pulung i bas perpulungen enda. Bagem kuakap. Gua panjang perjabunndu, panjang umur, murah rezeki. Sehat-sehat. Uga pagi ini kain panjang. Segelah panjang umur. Si bas penganten ngalokenca beru Ginting. Sehat-sehat. Si bas orang tua ngalokenca beru Sitepu. Melala rezeki. Ya, bas kita si ngalo bebere menggok. Maka tetap pagi mulia perjabun kempu. Metunggung idah kami kempu beru Sitepu reh Ginting mergana. Maka bagi tunggung neka pagi seterusna bage ia. Ya, ku samping kam. Senyum kam ya. Ya, kam ngaturkenca. Selanjutna ku Tarigan denga kam, tah lit luah pribadina. Kalau ciken-ciken arah kalimbubu tua Tarigan. Kai luah te, kain panjang. Iya, enda kain panjang murah. Segelah panjang perjabun murah rezeki. Bagem totona. Si bas orang tua, bas orang tua badia. Oe, ai, panjang perjabunndu, panjang umur. Uga pagi isura sehken Dibata ku tengah-tengah jabundu, bage ia. Ya, gua nindu puang kami si ngalo perkempun. Ei, malin ngedari luah. Ya, ya, enggo. Kuda reh tatang. Kuda reh tatang radu kita kerna tenebus. Adi lit ke nde luah, bah juah lit nde luah. Lit ka toko-tokona. Todo lah. Oh, ya. Enggo seh luahndu kami si ngalo perkempun. Sada nari lenga ka, Ginting mergana. Iya, bujur. Ini corong ini. Si bah orang tua tama ku mergana. Deba ka sikap kam si ngalo perbibit. Ngapit. Ula lasamken ateku keleng e. Iya, dia ku seken nunan ku lebe. Ola kari idahndu kari gurung bas TV. Bas TV One kari jam 8 berngi kuidah. Tontonndu bas RCTI jam 9 berngi kuidah kari ia. Iya, ola kari gurung kuidah. Samping, senyum, iya. Jadi kari gurung idahndu. Lanjut. Kempundu, si njabuken bana bas wari si sendah. E maka bas pasu-pasundu e, melala bujur kataken kami anak berundu. Man kam kalimbubu kami terus ku puang bage pe terlebih puang ni puang kam kerina. E maka Dibatalah keri mereken man bandu kerina kesehaten kai ras kami pe anak berundu kari mulih sekalak-sekalak.